zikuoneka kuti a Donald Trump sakubweza maganizo awo pa nkhani ya ku Africa, ndipo tu pa hot current ya lero anangodutsamo kuyikambirana nkhani imeneyi kuti kodi zimene akuchita Donald Trump ndi zabwino nanga kodi zikupanga lileti bwanji ndi zimene akuchita Mumba. Mumba tunawo akuoneka kuti akuyika Malawi patsogolo kodi ndizifanana bwanji ndi zimene a Trump akuchita. Tione a Jona Pangugu, Wanda Msisha komanso Rayana Chunga. Timagula toka. Ma VX kuti ayende pansewu. Timayika toka mafuta. Koma za allowance. Koma za amalawi kudwala. Akapesa. Common sense zinolonga common. Abana ndithandizeni, anthu amanena kuti even via amaliyani va yukufunika so va. Ifamera bake bameze. Ya ambassador zake kufunika so va to check va. Zoma akuchita Trump, msanga bana tungodusako. Neba akamachokapo azikusazika chifukwa choti kumapempha konchere. Kuti ukafika gogoda. Uli kuti neba ndi kumako unakandiuza chere titeka kuti. Yes. Only thing mina tinga chide mina kumuzimvera misoni. Mina nene nawo wayana. Alman, say money. Trump, it's not your money. Trump is on they can choose with taxpayers' money. Yeah, to the sea very yes. The more reason Quack state. We need a togole watukuno organizer. I mean every ndalama imeti maipesa ikire chito malongachi. As we were coming here, my reporter unena kuti kuzomba ku hospital sidalibire 100 ya kuti milioni ya oxygen. Kulibe mpweya menewo ili ngongole nda frox about 170 million. My reporter even suggesting kunena kuti akuti pa kwizi hapa zimene zokhala zilipo kwa mafuta zanyo orazalelo ba uku. Kulibe. You understand? So that's how we cannot even prioritize zintu zofunika. Koma kuti gali moto ya bwana yodi imaji ya mafuta wakuposa mtengo wa oxygen yo ikuyenda be pase. And bwana you cannot even say no. You understand what I'm saying? We can choose to say what pano pa easy. Ndifanto vesa chisoni. Mukamona Trump mau amene akumasogolera ndonena kuti America first. Yes. Yetu. Ndeni maziganizira kuti taganizana sogolera athu adziko lino. Titamayika Malawi. Titamayika kuti Malawi first. Yes. Muchina chili chonse no. Izizokomera zena Malawi. Nkhani za mafuta sizinga mafuta meto kunena. Nkhani za forex izi. Nkhani zosiyana muona kuti gwero lake ndikuzikonda anthu osakonda Malawi. Simple. Siti kukonda ziko lathu mokwanira tate ndiziphunzirako zinthu zina avitumbiko anthu akwamenya ineyo if you ask this is my personal opinion abwana ineyo I like the guy agwedeza iwe sungakhale nduna iwe sokukhala gulu limodzi loma dadaula nawo ukhalira iwe tinakusankha kuti ukhale pamepopo kuti ugwedeze zinthu we can argue or differ about my procedures and whatever but principle guys ngati pale anthu ena akupanga zolakwika bwana akupanga zinthu zolakwika tisanyengerere yes tipeze njira zokuti chanchan but the truth of the matter is we need people that can shake things up osangoti business now, as usual. Wanda, we're not talking about Mumba. Yes. Come on, just look at kudakha kuti my predecessors awo. Yes. Mumba. Yes. Adayamba sunawo magwedeza kaka usiyapo. Yes. Kaka usiyapo. Yes. Already as we speak anthu ena lambonera kuti Mumba akufuna zina kumeneko. Yes. Kuli yes as long as tuinazo zolondola but tufuna ndikose zinthu amalawa azathu akuvutika ila got no kwamza bwana. Yes. No, that's why anthu amene amakhala kuti ali mu nthuzi mwa ujeni. Yes. Mwachinyesi kukabwera dzuwa kuti kukumisa bwana amakwiya amadandaula because they were benefiting from a system zopoira wina kakangofuna kukonza system abwana omalandira ujeni resistance. That's a story for another day.